Dumaw dawat tinananay nga hustisya iti ama iti biktima ani Odon kilala nga ni Moises kilala. Nasa uti ama iti biktima ore no anya kumati kadakes ti anak na ket saan kumakastoy iti pamayanda ikanda kumamet ti tsansa nga agbalbaliw. Kanda kumamot ati pagminaminaan kanda mo ati tsansa nga agbaliw. Tatak magdamo at patayin. Total kasi may isang ama ako nasakit mo tinagom. Ito tayo pa amumi nga kasta ti aramin data anak me. Yung tilaan ko nasihat nga gako agan mo. Ikanda ko mamot ti tsansa na agbalbali. Naibigkas met ti ina iti biktima nga awan iti aramid ti anak na. Kalpasan nga nagdokimat iti uneg iti balayda ket awan iti nasarakan da nga maiparit a droga iti uneg iti pagtaingan ti anak na. No di ket pagbasoraan iti nakakitaan da iti nasao a maiparit nga agas. Awan mo ta dati anak ko nasihat mo ti ado ti gagayim na. Yung kumo amom gaminan og sao na kita radyo na kita ko data mo na ta drug personality ti magbagada. Pagpeso ka damo nga ta ko ti kayat ko lang asawon mo. Total damo husgado. Damo pagkamanga damo husgado ko manglitis kuakanyadan no anya ko man iti basong da ang nga mo tan dawol nga aramid. Iti tedmet ti ama iti biktima iti kameng iti kapulisan ti Ili a Santo Domingo iti desisyon no adda pakakitaan nga pakaikaswan iti nagmaneho iti bagun. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.